Hello, SARIK KAHAM jotono tini kuno phunung manliya ang ke tini jora kerika tini asuk jora rok eriwi manliya blog rok asuk kaham ke tini di borok khai manliya kaman bagai tini kuno phunung manliya ang busy ekdom tini khana phunuk sinai next khana ke kaham phunung mane phunung kano blog tini kuno mungsapano phunung mangla kha ye tabuk SARIK ko bo khai manliya tabuk chung 400 thana nango amon bagai ko yang sin dolok ale tongo chung 400 thana bagai teisa kai tini pura salsa pura charge ma khaikya amon bagai blog rok khai manliya kai tini msuk no tik kana update dinai kana angtam khai tong tam khai abu kana sauna ye tinin bagai titam phungna tongse iko chingyang ni awar rok nai jita bumtei ye tini bagam sungno hambai jotono no